En Matti, hrekkjandi tapin í kvöld? Já, við vorum allt og línir, allt og löngu köflum í þessu leik. Já. Já, við gáðum þeim meðlega ómikið svigrúm hana nokkuð sinnum. Bæði fyrirháleik komið til tíu yfir og svo tutti yfir hana í seinnihálfleik. Það mjög erfitt að vera alltaf þetta. Það mjög erfitt, en þið sóttu heiðarlega að þeim í lokin og voruð ekkert langt frá því að ná þeim. Já, stundi gerast það með þeirra fyrir í og kalla pocket mode, þá bara skýtir maður einhverju skotum þau fara onni og það eiginlega eina leiðin sem vinnur svo stóra munni upp, en það var því mér ekki nóg út af. Þetta var eins og þú segir, allt og langi kaflar sem að við vorum bara rosalega mistakir undir körfunni og það var ekkert að detta hjá þeim. Já, við vorum bara ekki nógu sniður í okkar aðgerðum. Við vorum mikið að forsa og skotin okkur kom eftir eða bara engin play. Það var bara, við vorum að þröngva og skjóta út í þröngum stöðum og þá þetta erfitt. Þetta, þið eru þá konin í þriðja sæti eða hvað eða? Væntanlega? Nei, ekki. Við erum bara að bæla einu leik einu núna. Er þetta svo stemma að tafla skiptir raun og einhver máli? Nei, nei, raun og vera ekki sko. En hvað svo framundan? Það var eitthvað, þetta annað leikurinn, þið töpuðu hérna bikarleiknum móti Keflavík. Já, þetta þriðji leikurinn sem við töpum í röð og erum búin að vera, kannski fyrir auðvitað Keflavíkur leikinn frekar lélegir í síðustu tveim. Þannig að við þurfum bara að skoða hvað eru að gera vitlaust og af hverju eru að koma svona slakir inn í leikinu. Og það var alltaf bara alltaf orkið okkur í byrjun.